I was about to speak Thai to you, sorry. So she said to please speak a little louder. Okay. Okay. มีคำถามอะไรไหมคะ เด็กๆที่จะเข้ามาออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแดนนี่คาดหวังให้เขาเป็นยังไงบ้างนักศึกษาจะได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ What are some of your expectations for some of the talents who are auditioning in this project? Honestly, when we do these things, I like to go in with no expectations because I mean the standard is at a global level. I want to see talent that will translate across any nationality. Talent just that speaks for itself, and I 100% I expect to see that tomorrow without any expectation of what that will be. But I do expect to see something that I know will translate, no matter the language, no matter the voice, no matter who it is. I just expect it to translate on a global level where people can see understand the talent. ค่ะคุณแดนนี่บอกว่าคือไม่มีความคาดหวังใดๆในเรื่องของแบบสกิลเซ็ตหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีความคาดหวังว่าจะเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเหมือนแบบความเฉพาะตัวที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามัน global อะค่ะคือมัน worldwide มันไม่ใช่แค่เห็นแล้วไม่มีลิมิตว่าภาษาหรือว่าเชื้อชาติอะไรพวกนี้ค่ะจะไม่มีลิมิตพวกนี้แต่ว่าจะเน้นว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นภาษาที่ global อะค่ะว่าเห็นแล้วทุกคนทั่วโลกสามารถเสพได้เข้าถึงได้ค่ะน้องที่ผ่านรอบออดิชั่นไปแล้วต้องไปเจอตรงเหมือนแบบเจ้าตัวต่อตัวต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ So do you have any suggestions for those who've passed the first round and who's about to audition tomorrow? Do you have any advice for them if they're watching right now? Yeah, I mean, whenever we do scout talent or we're recording talent, because that's part of my job, right, as an A&R. That's one thing I always ask. That's actually the first most important question that I always ask. Like, you can be the most skilled singer or dancer or rapper or whatever it may be, but do you want to make this your life's work? How important and how badly do you want this? Like, can you do this day in, day out? And how big of a star do you want to be? Because there's no wrong answer to that necessarily. You might want to be the biggest person or the most famous person in this room, and that's not a bad goal to have. As long as you have goals, try to reach them as much as you can, but you have to be honest with yourself. So my advice would be to be fully self-aware and be as honest with yourself as possible to how big you want to be, because we're looking for the biggest of the big. So we're looking for people that want to be on a global stage that can sell out Coachella. We're looking for that type of talent. Be honest with yourself if you're ready for that stage and you're ready to work for it. ค่ะคุณนันนี่บอกว่าให้ถามตัวเองดีๆค่ะว่าต้องการอยากได้ไปอยู่จุดสูงสุดมากแค่ไหนค่ะแล้วก็บอกว่าไม่มีคำตอบที่ผิดหรือคำตอบที่ถูกนะคะแต่ว่าอยากให้น้องๆไตร่ตรองดีๆว่าคุณอยากจะทำตรงนี้มากแค่ไหนเพราะว่าเราอยากจะหาคนที่ต้องการสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็ต้องการไปอยู่ในจุดสูงสุดสูงมากๆจริงๆแล้วพร้อมที่จะทำให้เป็นชีวิตของเขาค่ะเหมือนอุทิศทั้งชีวิตเพื่อที่จะไปถึงจุดนี้ค่ะเขาอยากได้คนที่สามารถขายตั๋วโคเชล่าได้หมดอย่างนั้นนะคะคนที่เข้าโครงการนี้แต่ละคนอาจจะฝันเห็นที่แบบเหมือนที่ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทำไปจริงน้องคิดว่าแบบควรจะเอาแบบอย่างที่ลิซ่าทำ She said a lot of talents who are auditioning for this project, a lot of them have Lisa from Blackpink as their idols. And is there anything you might want to say to them, or on what qualities does Lisa have that spark that it factor? What can you tell those kids who are watching? Well, Lisa is an incredible, undeniable, uncomparable type of talent, and that is the type of talent that comes out of this country of Thailand. And there has to be more and more people that are inspired by that type of talent. That's what I mean by proof of concept. When you see her, of course people are astounded by her talent, astounded by what she's done, as they should be, and they respect that to such a high regard. But I want people to understand that they have that ability and that access as well. So of course you should be a benchmark and something to strive for. But I love that there's a healthy proof of concept there to try to be like that. And we just want to make more proof of concept and more stars shine as bright as they could, and as bright as Lisa. ค่ะก็คือคุณแดนนี่บอกว่า
น้องลิซ่าเนี่ยก็คือเป็นแบบตั้งมาตรฐานไว้สูงมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่สูงมากๆแล้วก็ดีใจที่เหมือนเห็นเด็กๆเหมือนมีแบบอย่างที่ดีค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าและนั่นคือสิ่งที่เขามองหาค่ะคือคนที่จะเทียบเท่ามาตรฐานนี้ได้แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนมีตัวอย่างที่ดีให้เห็นนะคะค่ะ ตอนร่วมงานกับลิซ่าค่ะเป็นยังไงบ้างที่เราโมเมนต์ตอนนั้น Okay, so how was it working with Lisa? And can you tell us a little bit about the first time you met her and working with her? I mean, she's always been just a very kind, hardworking person. You know, when you meet her, she's always very just bright and smiley and friendly. But when she gets in the studio in the recording booth, she's a different animal. She's a beast. I just love to see that talent. Yeah, she's always been a specific type of person. Really always been like that. ค่ะคือคุณนันนี่บอกว่าน้องลิซ่าก็เป็นเด็กที่น่ารักสดใสยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเวลาอยู่นอกห้องอัดค่ะแต่ว่าเวลาเข้าห้องอัดเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ทำงานหนักค่ะ hard working มากๆเลยค่ะค่ะแล้วก็เลยเคารพในความตั้งใจในการทำงานของน้องลิซ่าค่ะในอนาคตค่ะเด็กที่จะแต่งเพลงให้กับอ๋อค่ะ Is there any chance in the future that you might compose a song for the artist that came the Black Seas artist? I mean, the future can only tell, but we'll leave that up to the future for now. We'll see what happens. ค่ะก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะเดี๋ยวอนาคตก็ไว้ดูกันอีกทีค่ะเรียบร้อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ thank you มีสัมภาษณ์แยกกับแพนเค้กหนึ่งเดี๋ยวขอยินเสิร์ตกัน There's one more press who wants to talk to you separately, but I think right now they're doing inserts of you. Oh. But just like insert.